Begitu tuh. Menca. Nah, sentak. Kapan tuh anak abah begitu menca tuh, wah, gue sempat lompat dah. Nggak sampai pukulan orang. Kita nggak megang nih. Orang mukul. Nah, Udah mental duluan. Duluan kita kagak sampai pukulannya. Ada ini, ngerti nggak? Kan deket banget tuh. Set. Nah, ngerti nggak? Ntar kita kemari tuh. Sambar. Dari sini ngambilnya. Ini ambil. Nah, begitu diambil pindah nih kemari tuh. Ini kemari. Tangkap tiga nih tuh. Tangkap. Tuh, pukul. Tuh, gantian dah. Ini karena kamu ambil yang empat. Ini kemari. Putas. Putus ke bawah. Mari. Nah, pindahin. Itu lepas. Ini ambil. Gejrotin. Contoh. Gunting atas dua. Nah, tarik ini. Tarik. Pakai tarik aja pakai ini. Tarik ini kan bisa tarik nih. Narik, itu mukul. Dijaga, ganti sama ini ambil. Ini pindahin kemari. Nah, ditonjok ini kemari. Nah, tuh ini kemari. Tuh, ambil rampas. Rampas. Nah, pas begitu dari sini. Mari. Nah, ini kemari tuh. Nih, tuh. Nih, tangkap. Ini tangkap. Dorong. Ini ambil. Ambil aja tangkap. Nah, ini kemari pukul, pukul. Tuh, ini kemari. Mari. Mari. Nah, ini pindah, mari. Pindahin. Nah, gejrotin. Gunting. Kan gantian jadi tuh. Ah, iya. Tarik, tarik. Ini bisa narik. Nah, ono pukul. Nah, ini lapis, gantiin sini. Ini kemari. Nah, ini kemari. Ini kesikut. Tuh, ya, jadi gantian tuh. Seret tuh. Nah, rampas. Nah, ini rampas, rampas jangan telentang gitu. Rampas kayak tadi. Nah, gitu kan. Balik satu nih dari sini. Tuh, balik satu. Ambil itu. Terus tonjok, berhenti. Balik satu nih. Dari tiga tuh. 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 Ini pengolahannya banyak nih, Bay. Iya. Nih, sampai tiga tuh. Nah, ntar kalau dari dua, balik gua tangkap. Tuh, putus. Melibak lu, Fahri. Nih, tuh. Rampas tuh, putus. Tangkapan dua nih. Terus lagi. Ya tuh. Tuh. Tuh, putus. Yo, mari. Capek banget lawannya. Yang capek dia, Pak. Yang gimana? Tapi enak. Puyeng. Iya. Enak dipegangnya.